martang yang mahita. Ali di pata Jehovah nahusub bahamin di bagasan kuar ni Tuhan Yesus. Homan atau tong mengaramoti hati-hati hot pikiran nami. Asa boy huat tu si hami jala ulau kami. Hatam di bagasan ngulu nami. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Kurian itu hatta na nihulokan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni dipata nagabeturpuk jamita di partang yang hata ima tersurat di 2 Korintus 10 tolu mamuka sian ayat na palimahon tolhas tu ayat pasa 10 toluhon sonon madidok hata ni dipata disi ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan hapor siaw kamu sulit kitamu ma dirimuna na so ditadahamu do dirimuna pabuan ng Jesus Kristus di bagasak kamu asoi sadok na so tao do hamu alay dihirim rohaku tadaw mula do dang na so tao hami alay martang yang do hami tu dewata asa unang diulahamu agiaan na roha dada asa hami idaw na tao naik kamu mangulahon na ding gadi pangido roha nami nangpe songon na so tao hami idaw ay dang adong gugo nami mangano hasitong ani sadok makokop hasitong ani do ay las dorohan nami hamu margogo nang pegali hami las odo tangyang nami naing gabi tugu rohamuna di ba ini husurat soni dina holang do piaw sa unang posi pabahenakku dung roa marguru tuwa so nanilehon ni Tuhan itu aw lao pauli-ulihon dada manigay oppe ali akadongan say las marohamuna say olo mahamu patuguhon jala apuan sada mapikiran muna raduti hamu madamay sa didongani de mata par holong roha jala par damay hamu masitabiyan mahamu marhite-hite umma na badiya namanongos tabi ito hamu saluhut akka na badiya say didongani ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata dohot parasaoran ni tod di perbadia mahamu saluhut na ido yang go sahatna amangin nang nanihologan di bagasan Kristus Yesus Huria Korintus ima huta na berkembang jala gabe pusat ekonomi pendidikan budaya politik dohodlan akan asing alay laos disido godang aka roha dohot pangalaho namaralo tu ulaon lomo ni rohani Tuhan Yesus di bagasan pergumulan do huriai hatiaya manginang mengadopi akaragam ni jolma na berbeda latar belakang mengadopi akka konflik na masa na madok diri na do na hebat jala na sitong na asingi salah do leas iba na marnida jolma na asing jala gabigijang rohana alanido di suraton Apostel Paulus suraton asa adong hamubau ni nasida sian akka hajahaton molo romo se Apostel Paulus nian mangibati huriai naing maniad dapoton ni aposteli Huria Korin di bagasan ngolu na ibaru imang ngolu na mga sahot Tuhan Yesus Kristus ato nga manginang molo tapay hut-ihut marhite turpug jami taon aha do nanaing si pasahaton tuhita di partikyanon sonari anong matulupoy na manginang na perjulo mamareso diri hamo hasomalan ni jolma do amanginang jala jujut do jolma ulo morohana mamareso diri ni halak menilai halak na asing parwarwaon halak na asing hape diri na sa diri dang di pareso jala ulo mo rohana mangalului hasalaan manang hahurangan ni dongan na jolma hirasongon ni dotong parwaon ni nasida di hati ay ima say songon anong lope rohasang si
Huria Korin tu ha apostelon ni si Paulus. Pola songon na dipangido nasida tu si Paulus. Sada bukti pernidaan di nasida pa boa tutudo Kristus makata itu ibana. Ala memang sian pamerengan ni halak Korin sa herana galedo si Paulus. Gabe songon na soporsia nasida dihagogon ni Kristus. Hape margugo do amanginang apostel Paulus alani Kristus. Dohot ala ni haporsiam ni huria itu Yesus Kristus. Didok si Paulus tu huriai asa manada hadireonna paboa naung dijakon jala mangulu di bagasan Kristus. Atong sudema nasida manguji hadireonna ganuk manang na di bagasan haporsia do nasida di Tuhan Yesus. Sadar do nasida paboa naung Yesus Kristus di bagasan nasida. Lapatan na disadari nasida do panobusion ni Tuhan Yesus marhite-hite na tersilang iban. Manang na olas sebatas status do nasida makaporsiay Yesus. Di bahay niya manginang di pamanat si Paulus nasida. Jangan hanya mengoreksi orang lain boleh, tetapi tidak mampu menilai diri sendiri. Jadi molodang hatus manang moloso sadar huriai pabuan naung Yesus Kristus di bagasan nasida dang manahan nasida diragam si taonon manang tidak tahan uji. Amanginang di suku-suku ni apostel Paulusi naing manian adong introspeksi manang penilaian di huriai marhite na manguji hadireon nabi asahot di haporsiaon nabi ay molohot do haporsiaon na di Tuhan Yesus na tao do ibana tahan uji alay molosohot be haporsiaon na holas sebatas status do haporsiaon na so tao ma ibana manang tidak tahan uji. Alani buhado molo hita pareson waing ditikyo na manginang tauji majo dirita hadiriota so tungdo gabe jojotan menilai manang makatahatay hahurangan ni naposo ni Tuhani hita hata-hatay hita parwaroan naposo ni Tuhani na magkubasi di huriatay so tungdo amanginang hati-hati naing manyan hita menilai mamareso dirita siap pabahenata siap pikirata siap pangalhota buah hita di perkerjaan buah hita di keluarga maradok pun pasangan maradok pun ianakon ikon tapareso terlungobi di adopan ni Tuhan Yesus Kristus sialani rikot situtudo hita mamareso hadiriota alania hanu ngahitajak ko barita nauli di bagasan ngolutta nung ngahitakon hata ni debata di bagasan ngolutta alay marparbu do alay hot do ang giat ma tutu saya dipergugui Tuhan hita napadua ako na manginan do nalaw do ono ni turpo jami taon di hita ima marsihot di haporsiaon marsihot di haporsiaon nang pe amanginang di bagasa suku-suku si Paulus turiai alay anggo ibana marpos niroha marpakirimot tuhuriai na pasti marsihoho do huriai di haporasyon na di Tuhan Yesus laos di bagasan pos niroha do si Paulus tumangyak kon huriai asa di paholang dirina siyan nasa ulaon na jahat. Jadi amanginang molo pe idaw gale si Paulus alay margogo do ibana marhite huwaso ni tangyangna jala di bagasan hagaleon na do ibana tumangyak kon huriay siya tulus ni roha do ibana martangyang asa naing ma huriay marsihot di haporsiaon na tarida siyan parulaon na ringgan memang di hatiay gudang dope di huriay na sumanahan ujuro pangujunan siala say ono do pinasida mangalo hasitongan
Jala seolah-olah songon na margogo na sida molo mangalo hasitongan. Di baheni idaun sa hera nagale secara fisik Apostol Paulus ala memang manaod do ibana di hasitongan dan margogo ibana maralohon hasitongan ni alay terus do ibana berjuang mangkanguluhon hasitongan ni ido amang inang di suarahon di tangyang na asa margogo jala togu rohani huriay molope ragam hasusaan na mangujuni na sida molo makokop hasitongan di bagasan Yesus Kristus songonido nakita ditangyak kong pelayan ido hita ditangyak kong aka perbarita na ulido ruas na amang inang asa totong marsihohot di bagasan haporseaon na togu tutuhan Yesus Kristus nang peragam ro pangujunan manang si taonon di bagasan ngulutta di pargogoy tuhani ruhita asa margogohita mengadopi jala totong mardala di hasitongan nang pemaul nang peborat situasi tahilana naing mania namang inang hapor siyaw tay songon batu mamak na tugu unang masongon sihir put manang na putri malu naditodong iba na otik pitor malos alani marsihot mahita di hapor siyaw ta tutuhan Yesus Kristus nang pedang dapo taropi ahan na hita pinarsitaya manginang ahan na gawi sakap ni roha apa yang menjadi keinginanmu tetapi unang alani gabi mitop hapor siyaw ta tutuhan Yesus Kristus naing manian di saluhut pergumulan ni totok kita marsihohot totong tubuh hapor siyaw ta kita terus konsisten percaya mengimani bahwa kuasa Yesus Kristus nyata dalam hidup kita. Hobar tu sakap dohot tikina. Jalan na patuluhon amang inang na perpudi ima maragam do cara ni debata mandongani huriana. Amang inang na nihulongan di bagasan Kristus Yesus maragam do cara ni debata mandongani hurianai maragam do cara ni debata mangudihon hurianai takas do diturpuk jami taon cara ni debata mandongani dohot mangudihon hurianai ima marhite-hite na posona Apostol Paulus na paingot ton na sida lando peragam godando peragam cara ni debata lao mandongani mangaramoti jala mangudihok kita ikon boy do pos roha nang pedibagasan ragam ni paruk kilo ni hita amang inang adong hapor siyaw marhite paruk kilo ni naing do patuduon ni debata huasona madongani jala mangudihok kita di baheni molohot tita di hapor siyaw di tuhatta jala manahat di ragam ni paruk kilon makok kepasitongan pasidik kon nasa hajahaton mangulahon na dinggan mangalului huhut mangeai dameng say didongani jala diramoti Tuhan debata do hita amanginang atong say didongani jala diramoti Tuhan debata do hita atong asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holom ni rohani debata ama dohot persauran ni tod di purbadia ma namad dongani hita sa luhut na na margogoy ho kita sa luhut na alani amang tumat sa koras jala takas dohatan ni debata pasimotok kita na perjolo asa ta pareso asa ta uji hadiriot ta hapor siot ta dibaga sa dirita na paduha di pasingot kita asa totong marsihot di hapor siot nang pero aka si taonon nang pero aka parukilon jala na patuluhon ingot maragam do cara ni debata mandongan hita maragam do cara ni debata lao mangurupi hita dak boy terselami cara ni debata alay na pasti huwaso ni debata
totong do parmudu-mudu hok kita di bagasan mulutta dang loason na hita say tumatangis alay lihonon na do las ni roha margating soring dia manginang alani i totong hita patubu lamtang hapor siapta di bagasat tuhatta amin. Ale debata Jehovah naman habang so di badong gijang mauliate ma ali Tuhan hatam nanung ngasar Tuhami nanung marsaringar Tuhami be ali Tuhan asa totok kami ali Tuhan marsihohot maka porsiai ho asa huji hami hu pareso hami hadirion nami ali Tuhan anggiat mali Tuhan hu baloko kami akka roha kepikiran na jahat akka pikiran na roa ali Tuhan alay naing ma hatami hanguluh kami di bagasan gulu nami be maradok pondongan jolma maradok pon saluhut perberita nauli akapak kobas di huriami ali Tuhan asa ujaku kami di bagasan las ni roa hutang yung kami hatam na di patol hasni ganup na kosong ali Tuhan pargugoy mahami ali Tuhan saluhut ruas semua ali Tuhan manang di dia pihanui maringanan pargugoy mas saluhut perberita na uli ali Tuhan nang song ni misionaris pendeta guru huria bibel frodia kones sintua dot saluhut na ali Tuhan evangelis homan totong margugoy nasida mangulahon ulahon ni nasida na pinasahat mutu nasida marbarita nauli asi maroham jami jol maperdosa na Tuhan say patao mahami dia do pami holan mga saon goar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Shalom horas madita saluhut na amanginan debata masu hita